I Malaysia nuntakna pansan a kiphuak hi na, a la pen a diakdiak in a, a thu pen Thangkol in nei, a phuak, a nei hi maw. Tua khit takte Sia T L Mungbawi in a la awng phuahsak in a, Sia T L Mungbawi tawh Suan Lian tawh ko tengin ka lasak dan ding uh ko kikum a, a kibawl hi na, Topan thupha piaksak in a, i minam sunga ding ta leh, eima nuntakna mahmah ding ta leh, hong zatsak mahmah la ahih manin a, i theih leh i vekpi in a sakhawm ni maw. Tuni in a. Den in a la ka tawpna ding zong sak ni in a, ka gen nop khat om, kei la khat kisa in a, hih pen online ah ka gen, zan lamin zong nih vei thum vei na na gen ing in a, ahi zong tu laitak, ahih laitak ahih teh ka gen kik loh a phamawh. A tua a ci teitei pen zong Kawlte pau le deh a i gen loh phamawh in a, tua in bang hiam cih leh, ka la phuah Mapang Khawm Ni cih, a khui sungah, Malaysia ka om lai a 2007 a ka phuah hi in maw, 2007 kum a ka phuah hi in. Mapang Khawm Ni cih pen, tua pen online ah zong khat vei phisian ngei ing in a, tua ka phisian nu lian mah a sanu San Lun in a, a mi ngiat bang a leh a la phuak pen hong respect piak lohna leh, credit hong piak het lohna khat a pawlte na om toto ahih cianga tua pen ken ka gel loh a phamawh leh i mipite in a tel loh a phamawh. La hong sak ding un a ken bel a tua lap loh ka hih cianga, Lian, Mawtawsuan Lian in a, ama i Facebook pana zing ka thawh ciang ka et leh San Bawi in tua a sat laitak, man lai na kha in tua ka et cianga San Lun in thu hong gen teh, Mapang Khawm Ni cih la hong sa nung in a, hih la a thu pen Thang Kop hi in a, la aw pen T L Mungbawi hi ci-in, hih pen aman zong tua ka phisian zong za ngei ding, a phisian tua aman comment ahih khialh leh kilawm ka sa khet lo. Ken zong a taktak a San Lun pen, ko a ding a toh khat la sa toto leh kei la ngiat zong pek khat zong ngen lo a, dawng, tawm pen dawng nga tung siah zangsak kai ve maw. In a, ka gen nopna tua a sik hi het kei ing in a, credit khat bel hong pia leh, hong piak tak leh, tuate thuman ahih takte maw in a, ama i muhna khat na na gen den kei in tua pen San Lun pen a lungsim, a bang dan hiam khat hi in te maw in a, tua khat a tuampi khat. A masa in a Kawlgam a khangno numei khat leh pasal khat in live a hong sa un tua tengah la phuak Sia T L Mungbawi la phuah Mapang Khawm Ni cih hong sa nung ci in a, tua ci in a, a Facebook vua zong tua ten at ngei ahi ve maw. Tua a at takte, a San Lun in a, a nuai a at takte, hih pen la aw T L Mungbawi in a, la mal pen Thang Kop hi ci-in comment at sese ahi ve maw. In a, tua pen tampi takin zong hong a telpih ten ta, amah mahmah zong pawlkhat in lai a na khak pah zong honpi khat om in a, amah pen la phuak hi lo. Tua khit takte la phuah cih zenzen pen tun a sate in a, a sak uhte nuam a sak zia uh hang, a ngaite in a, a ngaih uh takte a ngeina tabawa dan khat i tuah hang, i lungsim sungah tampi tak i feel ahih kei leh i feel pih a na om ciangah la dawng khat a piang. Kei a dam lo, a dam nawn lo hi leng San Lun in a hih la phuak pen kei pen a aw bek hong pia den ahi ve. In a, la mal pen kei dam lai ka hih takte tua zong khat le nih na khat un la amah a khak nuamten zong khak thei. Aman zong a ut leh page nei len la na hih takte tua zong suah thei. Ahi zongin a kilawmsa lo lua ka hih cianga, gentehna in a tel keng e a cih leh zong gen lo ziau ding, sa ziau ding, Mapang Khawm Ni cih hong sa nung i theih lai hi ci lel ding in a, gen kuaukuau thapai in a tua pen lem ka sa khet lohna khat om maw. In a, a lungsim khauh mahmah khat hi cih bel a thak in a ka gen zong sa ngei ding ahih takte tua pen hih pen ka gen kei leh tua kisa ahih takte a sate gel lian in zong original a tu tung in a va sak hi ka hih takte tua pen, ka gen loh a phamawh. Hih la hong pian nadingin a limtak na ngai lecin khatvei hong gen kik ning in a.